di patu pandai nangit dong. Ima songon ada pak ni suap pegaganon manong pedi simartuganon. Patu pamename masonari di tabane. Adong pangurupion na pinapungo ni boru nami. Las ni somma di pasat tabi jole tewang boru. Olo tula. Baden na minamalo. Las uduti ko dong pak hopar na ni buwan ni dia nangon. Ya, kamu buru nami. Taruh kamu tuh so. Baru may pasamotan. Pirma to dun muna salun akapinupus nami. Luju ma nang pasamotan. Emma tutu makatama hita. Raja nami raja di perburon ala torok loh halami dison mangini sotokin di partikian. Di papaudakku hata homa papauda hata tubai tuak kapinupus ni tordita. Nakalay nami katorang mapra. Mula tema papauda dia ka hita si marga nebaho manisa di hamun se tusi pitu marga. Angkat kuda diri ke zamane sinamo ujung bintang.
Poparani opisi rejaluan. Sada tamani ta persidoli. Donga samudar nami lubat turua datu kalapang. Lubat turua datu kalapang. Sada tamani ta boru nami anope hamuate kadu bere nami teh maka tahun na ini zaman ini tangkap muna. Di hamura dani ang boru nami raja ikalo komargana. Olo tulah. Molate marajani amang boru sangap dohami. Poparani opisi 5 marga. Si 7 marga. Nai baho do angkat kuda diri kita mana sinamu ujung bintang capa. Di patorok do hangke nami penoparni opisi raja luar. Di patorok do raja ni boru nami bere do ibebere nami saluhutna. Olo. Mangilo sa tokit akatikki ase makatai jo do awang boru kuna burjo. Awang boru opung pero. Bohama na di bagas rohami. Suang soni marohanai misalu una ke anak ni tulangmu. Maheu pikiranmu. Galepa matangmu. Sitok kami unang satu pertodio. Gang berudah. Ditabanai. Mungkin sahali lulu. Parhomu tuhami akka anak ni tulangmu do akka tulangmu do paramammu. Nah burjudo mertulang tu marganai baho. Di huta koraton. Doh di 3 baru. Wah, sadang isi katulakku sudah. Praduga saya sendiri pasti adong. Upa botoho ma disimang ajanon. Amang boru opung pero. Di pegaganon opok masih tutupan nami adat margane baho. Perlu patarong akui ala di partitang nami. Marujung ngolu sarmatua amang udah nami di kacil desa onan lama. Borha masa di Batusi. Marujung ngolu sormatua si matua tulang nami nang bau nami di sidula marga sibolon borha mahami na hopartusi marulaw na mek ma dihutot itapu bolak marga na baho borha mapiga halak tusi nyom mahami na tinggal katulang mison marbagi tugas mahami nang buruna sotong hopar na tahatay nabodari martonggoraja di tongan ibagas munot. Tohodoi song upadok munay na budari. Si tonon ulus dohami sa mosir. Tanggu perso dohami. Parjala do marganay bahaw. Pertonon na buru nampi si saluhukna. Alay. Ima retikina. Ala ni hapogosoni. Tarurat hapogoson ni marganay bahaw. Na siap pangoruran. Nakko matusua pegaganon. Ala ni hapogosoni. Kita dope hami pogos. Dang dope dapotan diaka persaulian. Molo pitung sadia natara patu pahami dalat tengang nami tu amat tanah mertua di bata. Marhite ulos sitorok rabu. Molo pitung akka persangkong manononi. Sotung adong paneri tadi hamudah. Olo tulah. Gabi horas. Jadi songoni malay tarnawobi tuhuni opung pero. 5 mahamu tuhuni dayton burin ni bahoon. Ni burin baho na Julion. Isa siyo kami di. Nang piburu lingga. Tujolo omma sudah 5 ta. No. Akasang na uminaw tom nang pasahat akka tangiyang do paso-paso mahami. Tuwa mata na marsuwa di bata. Patupa masya ni uni-uni kami. Sanggoma Madinah Sida, pahopus ya boru, parka sanggoma Madinah Sida. Masih atu sakita tuh. Di zaman itu kamu.
anak ni Opunggio. Sadama persanggoman. Dos roh muna bere nami. Anak ni besok si pandangan nasian perdumuan. Pada ini nama lo. Naing pasahat tangiang. Marpangi dua atau mata nomor 2 di bata. Tenggiak nyanyian. Tumibu. Lokang akasidang ngolos si tahun nasian amang borukon salut keluarga. Lalu jawang borukon mengurus ibu. Naboru nami ang boru bahon. Ale maritikina. Ang sakat nami. Ang sangkapta. Sakat mi di batado na patuduso. Nang pasaw to na di turun dapu. Dapat to mana ho bertusi. Macam dalam tuhuta, balatuk may tangga tu jauh, saluhut tang yang nami, doa pasu nami tu mata nomor 2 de bata, apa muna may martongan ija, emma tutu asa artia mabonanya risi bahasa de may bodali bulan, tu pamahamu salut natu habicaran, tu dal nang tu hasudutan, marhite ulas sadaron dapat mana di talahan, cupa mana ni duluan, emma tutu pangururan may hutani si raja nay baho. Tarutung meha tutubo ni raja ipang kebian. Horas mahamu nama calo akatang yang do pasunami. Tuta bana mahami nama kalian. Ima siak kami siap bona suhut. Sahatan nak itu paparan dia puisi rajoluan do shopping datu kelapang. Nuaim pertikena nu fasat taima tuboru nami na pupungon jakka pangarupion. Gabe horas kembali. Amang panggol para kosi. Asahu soba-soba kami to raja ni tulang nami. Idorohan nami asa paim majulamang godang sobay. Dapat to namang.
ngani si hoping may dirokon ni purbatua, tu sanggar may apori tu lobang nang setua, si inur mapinahadya mo, gabe mamarang ninula mo na. Matutu si morang-morang mang buruh polak kay matikaw mo sa diha mo. Pinatuha suhatan. Pay masitiyo-tiyo, palo mo matuha sa hatan. Hula nami tulang nami marga naibaho, idorohan nami apala ibaga sa tikyon. Ujo kami mamusehamu, tulang nami, bona tulang nami, lingga. Kupasat kami mapartikya dia munaka tulang. Si nami, asahu tamu kami bona tulang nami. Bayi majolo amang godang nami, godang panamunamuan. Dapat terjawab. Iya, Rohita. Matakin kene, jas nate mo taba Tuhan, jas nate mo banta karina. Terlebih taba kene yang kamam buru nami berkakaloko. Isen, jeng kami imo tuhu puang nene imo puang benak margalina. Senterang mading kudukon kami rana nami yang kerajaan mamberu, mereka lebih sekejap kalau lebih pertikin asa mararih kami. Jadi bagimu, matakin bapak nami, inang nami kita puang benak margalina. Asa mendek kerpas ulannya nak berunten, asa dosta kinta. Karena di kemo kita jolon abang asa marsi turun kita. Desnate mo. Dus marih tati. Iya. Jadi bagian si bahanti asa marsian tusun. Katengku asa dos takinta. Isen mo si pido gendang ta mangarebar, malakata pakpak, malakata si dewan mangalian. Isen mo si pasakat aka perkiten, ya kabaras pihir, malatarengat perkiten iparadatan, ulang ipasakat dengati. Nanti si pasakat go kesadung kita mangarebar. Dosarita, raja ni permusik. O demi kudokon boy betuh ko alang ko sakat kami ipu guni kasena nak buru nami mereka kaloko. Neng mangarebar mo kami sa mangarebar sangat ketua. Daikin perburu nami mereka kaloko. Pahal lebih gendang mangarebari. Jangan isen mau kami basakat tempat kita berpikir. Dapatkan raja di permusik. Iya. Soal kata angkat sodip
mulai arnia naik pengko kudukon kami rana mendem dekin keneng ket sodip. Jadi isen asa tuhu bagi kata ni si tua aku kin kokin ulang marsita kita kin asa tergempang petong dapetan ipan carin apalagi mau maradapkan iparuli. Akar raja ni mambro tumandakan kami kula-kula nene puang benda margalingga. Si tuhu nama laku dokon kami takut kemela tapi mudah-mudahan markitekin izin sumangan ke Tuhan ulang kemela. Alana idokon bapak namin dailot kami kan sumbul lo ipagagan nina. Sada ngopun nene puang benda ada oda dua. Iya. Tapi margalingga ngo kami hati. Malah soal pedah karina kami nan margalingga mamadahi ke. Jadi akar raja ni mambro itarenget nan itambah ya kabapangken perkitan ya kabaras pihir. Jolon melebih kita mi inti ya kamambro. Dos nyarihta. Iulan ipercayur tua nih pertuan dene imaburu nami. Raja ni mambro asedos takinta. Sada pe kudukon kami nin melapenan dua pangalakona. Lolokur nene mencalokon ti. Jadi isen lot kumbahkan kami. Idos nyari. Itengah simang jana apalagi mau lebih-lebih ya karaja. Iperkiten pasu-pasu ya pak-pak. Jolon mau katengkuan si pasakat ti mambro. Iya po. Dosa rihta bakuna mamburu sada-sada ngoko pasakat kami. Asa kudukon mentahikin bapangken bakune. Wah, kam sih butuhanan oke raja ni kula-kula. Dukuti merbaka kembal, merbalagin tiar, merbaras pihir, merbaka selapis, bagi merbaka lukutun ket manuk gelo. Asa tuhu bagian idokon si tua-tua. Bana biruru, bana bilalang biduka nami merkakaloko. Bana guru, bana ulu walang. Bahal lebih gentang nasi merdumu misi, asa kupasakat kami perpencukuti. Pasakat kena apa? Kami, iutoh kene ngo kami pak-pak. Tapi ala ko tekut kami ke, sa lulu ukur daging teketin dinene. In pasu-pasu, ala tuhuma, si pata ala si martugan ke kaloko, mala isilalahi haloho ke. Enak nampun nenen buhay may nakapersamosir. O da ni nasumbuh yakap malo di bahan. Perkitin adat ni kula-kulakan samosir. Maradapun kene marka kaloko. Bahkan dari pemambro. Kami puang benar nene. Oda kutoh kami menceblakan ulang ceda ke. Ala lot mo isen 5. Dos sarih tamang buru. Kita memahan cibal na pasakatkan mo kami kula-kulan den. Bagi mo pidon nami margaling kelas nate. Ne permusik yang pasakatkan. Pasung-pasung gedang mo kami mardengankan olis metem. Olis kapal. Bahal lebih gendang nasi mardemu misi. Iya. kami haliu kan kami naik jalo kene mau haturkan ke asaroh kami pesakatkan haliu taba kami taba kene karinana aturkan mau sini naku tababo tatapan mo di ipenggegen juah mo bebere nami menjalo bagi di mo kami pun mu nama mereka musin kami pesakat
Songoni hanami, tong do, sedio kami do, tong dia dak tobe mang boru, songo penetapan muna di tong gora jeli mama tong pasaton nami. Homa mga pehon, ala horo mat pasay pasatami paritan ni pasu-pasu, panau bartu siama. Ya. Tapi bagi mo pa, kupersan tabi. Imo nasib dene, janah nasib nami merdukakan kene kasukutun berkakalo. Banami puang benar. Banami si bapak si merkaka maranggi barang baguni pe mambur alesen ngo kami. Mereka lebih waktu asa kubahan kami lebih rana nami. Imo kula-kulan dene kan bapak si merkaka maranggi. Pakak kalau do salah mamburu pasahat nganti barang mamburu si Jahoras. Imo perkiten pasu-pasu ia dat pak-pak merbaka kembal merbala gentiar baka lukutun baka salampis bangkit manung geluh bahan mo lebih permusik gendang namisi. Alam teduh deng kami kula-kulan dene. Alam malang gulakan si Parjolo mengikut nina si Parpodi. Lo deng ko bahkan kami perkiten pasu-pasu. Bagene pidon dene. Imo iperkiten oli senggedang ket oli kapal. Bahkan dari pemam beru malah pe kudilo kami sada dua lo kur dene ti. Ase pas bagene do kon si tuoi. Nasib mo yalang kuludeng mambru nami mijolo mo lebe. Kan pasu-pasung gedang mo kami pas-pasung kapal. Mendekin duka nami imo kula-kula bape si marka kamarangki. Bahal lebe musik nasi mardumo misi. Apa tuh, para musik?
Jadi, ang gedang mo berita gabi, ang gedang berita oras ko pasakat kami nekin kene. Olis simboy rambung, olis ang gedang, olis ang kapal. Malapay bagdi sindor, tarbahan kami kula-kula nene. Imo, Bapak si Marka Kamarangki. Ase, bagai kata ni situ, tuadok konon nami. Biak tanah deleng ngoni namar serbin. Bagi mo kene marga kalau kasi mancalokon. Bagi mo kami kula-kula nene sima mereka. Ima tu. Juah-juah mau banta karina, kataki kata Kami dohatan ko beretu hamu, dang nasorahan yak katulangmu, mabay nagkaparhitian di pasu-pasu. Alay ko sanga do benom munak katulang mon, arga dihata, asabuhi para dihani, akaparhitian di pasu-pasu. Budi buk kami nanya, ledang ibu tohak netek ni sodoh hamu mang nadang. Nabudari sadapi hamu dang namar tonggo raja, dang bui jupanami hamu namar tonggo raja nabur. Marsi horasam mahita bere, pasaha tua ribotomi natulunai, molotung penasongod dia, pasahat hatana tutulang. Nga, unang boharo hamuna, unang sape manarita pertudian mumbolodang saha pesian opurumende akka perhitian ni pasuk-pasuk. Las marwanda, bolo tami yang ditulangmu, saha ma horas samu saduk naka pupus nito dinamis. So ni mata nami tomu, mau lihat pasok mi abang. Iya. Iya. Tadi kan teduh sekalian mi buruntai, ibu kai iangkoh, asa tari dah bau ni buruntai. Bagi ngoy. Go. Oh bagian, pemale kakak. Asa sipatu ijolo. Oh udah bagi, sipatu ijolo le kakak. Enpuang benada. Kami ngisi mercakapi bro. Kami ngomong mercakapi. Pen, lolo mati ukur nenek tenang nami ti. Ah, kan emi. Buat ma. Dengan samping asal tercere maka beberenti engko lolo kur. Golok deng dok kono menang apun. Jolo-jolo nene. Tah bebelin tangan niu akara jani buhun. Lulu jana sampang nan ukur nene. Bagi mo kata nami buhun. Les nate memburu melanggo bagi ukur nenek si jalokon moti. Udah si juan malah roh dukak. Ujur mo deket dia Ya, saja. si atur percender tak. Iya. Jadi, alani ima, di kamu panggul perkoci nami. Asa husoba-soba hami jolo raja ni tulang nami. Idoroha nami bae ma jolo amang. Gedang nami nau bartusi. Apa tu nami?
budak na di bain mi tabu-tabu. Ikarina, kata pudan dene, kata abul-abul dene. Ngokesana si taruh kun inang namin, bapak pun nami motong imar tengah ni jabu. Bagi mo kira-kira kata nami mengapukun kata nenek akabun. Tah pebelin bagi hintai nabui kuwen kami. Jalan nami mersembah mi jolo-jolon dene. Ina kurangi akabun. Anggia mau markitekan pasu-pasun dene. Mengkurangi moi panaki tengah-tengah nami nai. Malebetung bagi kata nami akabun. Bujur mo dekat lias nyate bagi dengok kesana ke utuh kami. Lias nate memburu. Sendra. Hula-hula nami. Bona tulang nami. Tidak rohan nami apalagi baga setikyon. Kumasahat kami mamu saya di kamu na pertikian. Bona nyari nami. Manik kadang. Kumasahat kami matuhamu akka tulang. Asa rumahmu. Tunggu itu nama. Nah, perjolo totok kita mata nomor 2 di bata. Nah, mangaleho tiki di hita, buhi hita di basa kahipason. Pada buhi apa di bakasa tikyon. Buhi ma di bakasa tikyon. Dilasi rohanami, hula-hula muna saluhuna. Dinahubir kami sadani rohamuna. Mancakon haroronami, hula-hula muna, bona niari sahat tulo namar namarangki. Nunga sahat kami di bugin alam muna namar pang namar jualon. Pangatarani anak, pangepesan di boru. Si kongkom nasa isina. Marhideo nong perjolo pahorason na buru nami na tabado-bado para di bagasa tikyon. Ala ni maraja ng boru at orang sauduti akabakay totta. Lekaw mo jo tikki di hami asa mga liat jo kami niyan imadalan nami mga saudasi na buru nami nasa rimado nasa giat liat gabi liat horas paso soreta di hamuna. Laos di somma hupasata menon akahuti-huti na tulang muna marhide boraspir. Mahong boru. Olo tulang. Olo jadi nami imadalan namin mga saudasi na puro namin ang sarima tuon. May majokot na kliyat, kos di siwa pasahaton boraspir. Marhitehon boraspir nani hutyak kana tulang muna las muna. Asa dabo masuk ada tua asa firma pokki baru-baru pasalongan firma to di muna saluhuna luju-luju dari kawasamotan. So ni majolo tari di hatani boraspir na bubasa tayo mola tema atau kata deban pinasahat jadi di bagasan nih tuhita akabero tambah kata nami beras pihir man bebere pinabuhi tarpapungu hami sikat ni boraspir marhitiring suara las boramuna asa dabo masuk ni tua asa sititi sikopa golang-golang pangarahuna moloto solope na tarpatu pahami sikat ni boraspir Tuhan tadi batama napa sikop puna kapal sepasuna atau kata ban di tanah sama hitering kisah suara nabi nabungu di kabur nabi main gondang na iya.
pertama bak lagetiar baka selampis kembal dohot boras pir dohot manuk sartahua. Moro taringot pita-pita nyon ngayat tu siamui kata na perjulo batong kata na perpuri. Ido rohaku asahu pasatamion radimah macalok. Namur namur kakaloko. Dormo karina si kere-kere belen. Biak gabi makin karina jana sayur tua. Imo Karena tu. lima musik. Asal pasatami. Kobar tu ada namera papak. Bain untuk tenang.